Just bend down your head to begin to ask of Baisse ta tête. Son of David. Commence à demander à Dieu, fils de David, Locate me in your mercy. localise-moi dans ta miséricorde. Son of David, locate me in your mercy. Fils de David, localise-moi dans ta miséricorde. Father, in your mercy, touch me. Père, dans ta miséricorde, touche-moi. Father, in your mercy, reveal yourself to me. Père, dans ta miséricorde, révèle-toi à moi. Just begin to make that confession in your heart. Commence à faire cette confession dans ton cœur. Can I talk to you? Est-ce que pour vous parler, madame? God bless you. Que Dieu vous bénisse. Evening. See, are you married? Est-ce que vous êtes marié? Not yet. Pas encore. Where's your sister? She's on late. Eh? She's on late. See, I want to talk to you concerning what killed this your sister. The man of Je God. vais vous parler par rapport à ce qui a tué votre soeur. And there is a spirit, that Oui. same spirit is fighting you. There was a vision you had même si vous and you combattez. saw her in your vision. Il y a une vision que vous avez eue, vous l'avez Yes, vue dans man votre of God. vision. You saw her in your vision. Vous l'avez vue dans votre vision. True man of God. And since then, things have not been stable. Et depuis lors, les choses n'ont pas été Because stables. I'm seeing you into three major disappointment. Parce que vous voyez dans trois déceptions majeures. Three major disappointment. Dans trois déceptions Ah, majeures. But you say you are not married, Mais Yes, vous avez I'm not dit que vous n'êtes pas married. marié, I'm not married. but you have a man. mais vous avez un homme. No. Non. What you are saying is true because I brought her here last week. Her problem is that she lost all her sisters. There is the first, the See, last one is the boy. way I operate, I'm not. Can I talk to you? Est-ce que vous pouvez parler? The Bible says when you knock, La Bible dit quand tu frappes, when you open, I enter. Quand il If you frappe, don't open, tu n'ouvres pas, yes, il I will n'entre not pas. enter. Can I talk to you? Est-ce que je peux vous Yes, parler, Daddy. madame? Yes, I want to talk to you concerning these challenges that is going wrong in the family. Je vais vous parler It's concernant true. ce problème qui se passe dans la famille. It's true, man of God. See, God wants to promote you. Dieu veut vous promouvoir, God wants to promote you, but there is something before you. mais il y a quelque chose devant vous. These things are the challenges you are passing through now. Ces choses sont les challenges que vous traversez maintenant. See, where's your husband? Où est votre mari? He's going work. Yes, I need Il est là où il to est au talk to travail. you because Je dois vous parler. this issue of unity, this is what Ce is problème d'unité, disturbing some things c'est ce qui dérange certaines that choses. God It's should true, not it's true, move man of God. in It's your true. family. It's true. Pour que But Dieu ne I want to travaille pas talk dans votre particularly famille. to this girl child. Je veux parler particulièrement à ces filles. Amen. This girl child. This girl. Cet enfant-fille. See, how many children do you have? Vous avez combien d'enfants? 5. You have 5. Yes, There cinq is enfants. a girl child. Il y a une fille. There is a girl child Yes. from 10 above. De 10 ans et plus. Yes. Yes, man of God. See, I want to talk to this girl because he Je parle à is cet a enfant. servant of God. Parce Amen. qu'elle est It's une Jessica. servante de Dieu. Thank you, Lord. It's true. He is a servant of God. Jessica. His true. life, Frère when you look Jessica. at her life, Regardez sa vie. somehow you don't really understand. Souvent, It's vous ne true, man of comprenez God. pas. But they want to fight her. On veut la It's combattre. true. They want to fight her. They want to kill her because On veut she tuer cet carried the enfant. light. Himself, Parce ouais, qu'elle elle porte la combattu. lumière. It's true. Ma deuxième fille, c'est vrai. Ici, Seigneur.
Sir, can I talk to you, sir? Monsieur, est-ce pour parler? But I'm seeing you with a Bible. What is the Bible? Mais vous voyez avec, Where avec is la your Bible. Bible? Où est votre Bible? I have a Bible, sir. Sorry? I have a Bible. The Bible I was having, the mother of my children collected it. Yes. You know why the Bible is missing? You know why the Bible is not with you? Vous savez pourquoi la Bible n'est pas avec Because vous? there are things wrong in your life. Parce qu'il y a des choses qui ne marchent pas bien dans votre vie. There are Des things mauvaises that choses dans are votre wrong vie. in your life. Il y a des mauvaises choses dans votre vie. See, your future is in the hands of this Bible. Souvenez-vous, votre futur est I'm dans- seeing you one, dans cette 2, Bible. 3, 4 men of God that you have visited. Je vois quatre hommes de Dieu que vous avez visités. It's true. 4 men of God that you have visited. Quatre hommes de Dieu que vous avez visités. And there are some certain things they have talked to you concerning your life. Il y a certaines choses qui vous ont It's dit true, man of concernant votre Yes. vie. See, there is a book, John. Let me see your book, John. John, open. There's a what- book inside there, John. John. Livre de Jean. See. But do you know you are a servant of God? Est-ce que vous savez que vous êtes un serviteur de Dieu? Do you know you are an apostle? Est-ce que vous savez que vous êtes un apôtre? A woman has once told me like that. Sorry? A woman has once told me like that in the market in Kumba. Une femme m'a No dit matter cela un whatever jour I do, I have to serve au God. marché. You are an apostle. Vous êtes un apôtre. When I saw you connected with this John. Quand je vous ai vu connecté à ce Jean. Amen. So you need to serve God. There's a lot of things wrong in your life. Vous devez servir Dieu. Il y a Your beaucoup family de need choses prayers. mauvaises dans votre vie. Votre Your famille, family need prayers. votre famille a besoin de prière. Your family need prayers. It's Votre true, famille a man. besoin de prière. It's my son-in-law. What everything you are saying is true. Sir, see, I will need to see you concerning the issue that happened with. There is a problem with your wife. Il y a un problème avec votre femme. There is a problem with your wife. Il y a un problème avec votre femme. C'est Yes. vrai. Do you have a child? Est-ce que vous avez un enfant? I have two. You have two. Yes. J'ai deux. Boy And a girl. and girl. Yes, sir. But you need a third one. Vous avez besoin d'un troisième. The third one will carry your spirit. Ce troisième va Amen. porter votre esprit. Amen. Thank you, Jesus. Mom, I'm seeing you. Where are you fellowship? This one, mom, yes, my mother, yes. See, you are an evangelist, eh? Vous êtes une évangéliste. You are evangelist. Amen. Vous êtes une Where do you évangéliste. fellowship? Où est-ce que vous adorez? Bon, je ne suis pas d'ici, je sors du nord. Yes, you are evangelist. Vous êtes une évangéliste. Merci. You are evangelist. Amen. Vous êtes une évangéliste. God want to use you. Dieu veut vous See, utiliser. there's one of your son that is sick. Il y a un de vos fils qui est One malade. of your son is sick. Un de vos fils qui est malade. He need prayer. Il a besoin de I prière. believe the son should be in the hospital by now. Je crois que cet enfant est à He l'hôpital need maintenant. prayers. Il a besoin de prière. See, pray for the spirit that fought your mother, Priez not to fight you. contre l'esprit qui a combattu votre maman. Pour que cet The esprit ne vous spirit that combatte pas. fought your mother, not L'esprit to qui a fight combattu you. votre maman. Que Amen. cela ne vous You combatte know pas. what happened with your mother now? Vous savez ce qui s'est passé avec votre maman? Non, elle est décédée. Yes. You know how she died? Vous connaissez comment est-ce qu'elle est morte? Elle était malade. Yes. She was sick of a particular Elle sickness. était malade d'une maladie particulière. Oui. And I'm seeing this sickness coming closer to you. Et je vois cette maladie venir vers You vous. need prayers. Hallelujah. Are you blessed? Est-ce que tu es Let me see béni? your excitement. Je Say vois thank beaucoup you, d'excitation. Jesus. Dis merci Jésus. Say thank you, Jesus. Dis merci Jésus. There is my brother here. I would like to know what you are doing. I don't know. Il y a mon My frère ici, il veut brother. savoir ce que tu fais. God bless you. Que Dieu te Yes, bénisse. sir. Yes. What are you doing for a living? Qu'est-ce que tu fais dans la vie? I've learned aluminium. You have learned aluminium. Are you finished with aluminium? Yes, sir. What are you doing now?
Qu'est-ce que tu fais For maintenant? now, I'm working for somebody at Marché Congo. You are working for somebody at Mashish. What are you working now? I'm selling carpet. No. Come on. Come. Come on, come on, come on, come. Come, come, come. Something is wrong with what you are doing. Quelque chose ne va Thank you, pas bien Lord. avec ce que tu fais. Apply. You know what that means? Go back to the work that you did. Rentre au travail que tu faisais. That is where your blessing lies. C'est où se reposent tes bénédictions. Apply in any aluminium place. Repose I les will help dossiers you. dans toute I will entreprise help you. d'aluminium. I will help you. In Yes, Jesus' it is. name. Thank you. Thank you. My sister, please. Thank you, Jesus. Rise up. God bless. God bless you. God bless you. God Dieu te bless you. bénisse. Do you know nursing? Est-ce que tu connais la médecine, l'infirmerie? Nursing, nursing, nursing. No. You don't know nursing? No. Do you know? You don't? Do you know these people that wear white dress? Est-ce que tu connais les personnes qui portent les habits blancs? No. What are you doing? What are you doing? Qu'est-ce que tu I fais? want to pray for your eyes in the first place. Je veux d'abord prier pour tes yeux. Your eyes. Yes. Tes Yes, I yeux. want to pray. This attack should not come on your Que eyes. cette attaque ne vienne pas sur tes yeux. You understand what I'm saying? Yes. Mm. Your eyes. Tes yeux. Thank you, Lord. Look, I'm seeing you working in the health sector. Health. Je te vois travailler dans le domaine de la santé. Health. You need to do something concerning health. What are you doing? What is your level? What I want to be fast about this. Qu'est-ce My que tu time is fais? over. Je suis élève. You Je suis élève. are 11. Which level? Troisième. Troisième is what? Please help me. Troisième. Ordinary. Form 4. Form 4. Form 4. Science, Tu fais quoi? Mathématiques. mathematics. See, I'm seeing you in the health, Je te vois dans la Health. santé. medicine. Je te vois dans la santé, dans la médecine. God will bless you. You will take care of people. Qu'elle veut faire médecine. Hein? Qu'elle a dit à son père qu'elle va faire médecine dans la vie. C'est ce qu'elle a dit à son père. Qu'elle a dit à son père qu'elle veut faire médecine dans la vie. For Jesus Christ. I said I want to talk quickly and go because you need grace. And your eyes, I see, devil knows why God has put something in you, my sister. And this thing is going Dieu to a mis help quelque chose a en lot toi. of people. Et cette Devil chose va wants aider to beaucoup de affect gens. your eye. Et le diable va So affecter that tes you will not be yeux. able to see. Le Pour truc que c'est tu sois- qu'elle a dit à son père qu'elle veut faire médecine, mais son père a dit qu'elle va faire comptabilité. Ever pay comptability. Okay, this is the Spirit of God talking to you now. c'est Medicine l'Esprit is de Dieu what qui te God parle. wants for you. The Spirit of God has spoken L'Esprit to de you. Dieu veut que tu fasses la médecine. God bless you. So God Dieu te bless you. bénisse. God bless you. I'll meet you in counseling. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. My Father. God bless you, sir. Mon Père, que Dieu vous God bless bénisse. you. God bless you. Can I talk with you? Est-ce que je peux vous parler? No, it's okay. It's okay. Daddy, please. It's okay. Thank you. Thank you. Please, you pray. S'il vous plaît, priez. Pray. Vous devez This prier. is blood. Je vois le sang. Blood. What is happening with your blood? Qu'est-ce qui se Go passe up, avec come votre... down, blood. Qu'est-ce qui se passe avec votre sang? So you pray for your kidney. Priez You pour pray votre, for your kidney. You don't have votre kidney foie. problem. And you Problème de pray foie. for your blood. Et priez pour votre Your sang. blood. Votre Your sang. blood is dirty. Pray for your Votre kidney. sang est sale. If Priez, not, you will have problems with high blood sugar. High blood sugar. priez, High sinon vous blood aurez un sugar. problème de l'hypertension. C'est ce que je suis en train de dire. I say my father should pray against blood issue. Il dit que vous devez prier contre le problème de sang. Blood issue. Un This problème de is, sang. I see your kidney. Je vois votre foie. Your blood is not clean. Votre sang n'est pas propre. This will cause blood will go up. They will say high Ça va blood. faire en sorte que le sang va monter. On va dire To c'est start talking l'hypertension. about sugar level. Sugar On va level. parler du taux de I sucre. have to control sugar level. Vous devez contrôler votre taux de sucre. Merci, pasteur. Your heart is having issues. You have to pray. Votre santé a des problèmes. Vous devez prier. Have you checked yourself in the hospital? Est-ce que vous êtes allé vous faire consulter à l'hôpital? Have you checked your system in the hospital? Est-ce que vous allez vous faire consulter à l'hôpital? Non. You need to check yourself. If Vous devez not, aller vous faire suddenly consulter. you'll be having problem. You don't understand yourself. Sinon, vous aurez des problèmes que vous n'allez pas comprendre. Est-ce que Where vous are your m'écoutez? children? Où sont vos enfants? Il n'y a pas d'enfant. Your children. Où sont vos enfants? Il n'y a Where are pas. your children?
Où sont vos enfants? Je suis en train de dire que je n'ai pas d'enfant. I don't have a child. When I was talking to him, I was seeing him alone. Quand je lui parlais, je lui voyais seul. What is happening to my father? Because I was asking the Lord, high blood, low blood, high blood, low blood. What's the cause? I'm seeing him. You are alone. Je vous vois seul. C'est vrai. It's true. Have you been married before, sir? Est-ce que vous étiez marié auparavant? Non. So, my father, I will meet you in counseling. Donc mon père va vous Okay, rencontrer au there are conseil. many things we cannot talk now. Il y a beaucoup de choses qu'on peut So, pas I'll parler meet you in maintenant. counseling. Je vais vous rencontrer pendant I'll le meet you in conseil. counseling. Le conseil. So, thank you. I'll meet you in Donc, merci. counseling. Je vais vous rencontrer pendant le Yes, I'll conseil. meet you in counseling. So, God bless you. Que Dieu vous bénisse. God bless you, sir. Que Dieu vous bénisse, monsieur. You're welcome. You're welcome. You're Bienvenue. welcome. You're welcome. Thank you. Have you taught before? You know teaching? No, no, Est-ce que no. vous connaissez l'enseignement? Why am I seeing you teaching? Who are you teaching? Pourquoi il vous It's my enseigne? family is teaching. Sorry? My wife. Your wife? Yes. C'est Your ma femme wife qui is a teacher. enseigne. Yes. Ma femme, So c'est I une see- enseignante. see teaching. Je vois l'enseignement. Where's your wife? Où est votre That's femme? my wife. My wife is there. Oh, your wife is here. Mommy, you're welcome. Please, can you come? Est-ce que la femme peut venir? Today is the day of love, the day of joy, the day of joy. Today is the day of joy, the day of joy that the Lord has made. Congratulations. Thank you, man of God. Félicitations. Congratulations. Thank you, man of God. I don't know why I'm congratulating you. Je ne sais pas pourquoi je vous félicite. Do you usually pray for him? Yes. I And that's do. the reason why he's here. Vous priez toujours pour lui, voilà pourquoi il est ici aujourd'hui. She's the one who brought you here. Yes. C'est elle qui m'a amené ici. This is a lesson for all of us. C'est une leçon pour nous tous. Every day we are in church. Chaque jour, nous But sommes à l'église. 80% of us, our 80% husbands are not de in nous. church because of our attitude. Nos maris ne sont in pas à the l'église house. à cause de nos attitudes That's à la what the man maison. of God was preaching here. C'est ce que l'homme de Dieu prêchait ici. Our attitude in the house does not à la allow maison our husbands ne permet pas à nos to maris visit the places where we are going to. de visiter les endroits où nous allons. If I'm talking to you, let me see your hand. I will not see your hand again. Tell your neighbor, say change. Dis à ton voisin, change. The attitude you have in the presence of God, L'attitude have que tu as that dans la same présence de attitude Dieu. in the house. Et c'est même attitude à la maison. The voice of Isaiah crying in the Holy Mountain Ministry. Change in your homes. Change in your private. Change. Whatever thing you are doing in your private, Que ce que tu fais dans ton privé, that is what God will show people in the public. c'est ce que Dieu va montrer en public. That is what the prophet was saying. What you do in your private, Ce que tu fais en privé, where no one, me, I cannot see. You là où cannot moi je ne see. peux pas voir, Sir, whatever you are doing, que ce soit ce que tu fais, where this your wife is not, là où no ta femme n'est child, pas là, nobody is around you. là où il n'y a personne autour de toi, Those are the things that God examines in your life. la seule chose que Dieu examine dans ta vie. Not what you are doing when everybody see you now. What C'est you are pas ce doing when que tu fais everybody quand is tout le seeing you monde te now. voit. If you don't take care, only man will mark the exam. God might not even mark it. What God marks in your life Ce que Dieu note dans is ta the vie, things you are doing when c'est les nobody is choses seeing que you. tu Only fais quand God personne ne te alone voit. is seeing you. Seulement Dieu seul te voit. And this is why most of our wife, husband, they are not around us. C'est pour ça que beaucoup d'entre nos maris et nos femmes ne sont pas avec nous. And the servant of God is crying, change. Whatever you are doing in your Que private, Dieu crie, check it change. well. Que ce soit ce que tu fais dans Let ton... it align with God's will. How beautiful it is for the feet of those that move towards Mount Zion. Look at this beautiful couple now. Are you not seeing that being with your wife in the same presence of God is a beautiful thing? Tu ne voyais pas qu'elle était dans la Tell présence the de Dieu avec people, votre tell femme. the people, let them C'est une bonne hear. chose. Give mic to our Father. Tell them. Tell them. It's a beautiful thing. Clap for Jesus Christ. Applaudissez pour Dieu. When you leave from here and your daddy is holding your hand and rejoicing and bouncing and go, I am from Mount Zion, Et votre the mari city avec of votre the femme, Most High God, vous where vous sortez blessings de and l'église. restoration abide. I am blessed in the name of Jesus Christ. Do you know what is happening to your family? Do you know what is happening to your generation? Do you know the seed you are planting for children yet?
Est-ce que vous savez la semence que vous plantez pour les enfants, ils ne sont pas encore nés. When you go back home, please adjust. Tell your Vous allez neighbor, say rentrer, s'il vous plaît, adjust. ajustez-vous. Tell your neighbor, say adjust. Ajustez-vous. God loves you. Dieu vous And God aime. loves your husband. Et Dieu aime God votre loves mari. you and God Dieu loves vous your aime. wife. Dieu aime In vos femmes. Jesus' precious name. Au nom de Jésus. Clap for this couple. Clap for them. Applaudissez pour ce couple. Clap for them. They are about to receive something now. I don't know what God is going to give them now, but as soon as I pray for you, I know that whatever be, the Bible says that God will supply your needs. God will Dieu dit, supply your needs. Dieu va pouvoir vos besoins. Amen. Amen. So what are you asking God to do in this marriage? Quand vous demandez à What Dieu de faire has dans ce been the mariage, challenge that has been on you? And I want you to tell the people of God now. On the day of your testimony, they will hear that same voice and they will see the glory of God. People of God, good morning. I want that God should bless me with a work. Clap for Jesus Christ. je veux que Dieu me bénisse avec un travail. There is avec un no word emploi. that comes out of the mouth of a prophet just like that. I say God will supply your need. Et dit, Dieu va pouvoir vos besoins. God will supply your need. Dieu va pouvoir vos besoins. It means that thing that you are asking for. The Bible says even yet when you are yet thinking, God has already answered your prayer. Quand vous pensez encore, Dieu Therefore, l'a déjà by asking God to say supply your need, God had already supplied. Amen. Oh, amen. Amen. Give me Thank your you, hand. Jesus. Thank you, Lord. Receive, Father, supply the things that we cannot think of or imagine. Lord Jesus, give it to my Father now. Seigneur Jésus, In the donne mighty name of ça Jesus au Christ. nom puissant de Jésus-Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Let your ways be open. Que tes voies soient ouvertes. Favor. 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 Amen. Favor. Amen. Favor. Favor. In the name of Jesus. Favor. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Your doors are open. Whatever power that stands your way. There was no power that could stand the Red Sea. The Red Sea could not stand before Moses. Therefore, no office will stand before you any longer. That power is destroyed today. The blessings of God come upon you. In Jesus Christ's name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. In Jesus' name. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You will surely see the fruits of unity in Jesus Christ's name. Thank Pour you. les fruits de l'unité au nom de Thank Jésus. you. You will see the fruits of unity. Bible says unity is power. You will see it and you will testify Vous allez in voir les fruits de Jesus' mighty l'unité. name. Parce que Put your l'unité, hands c'est la together for puissance. Master Jesus. Celebrate the grace of God. Célébrez la grâce de Dieu. Hallelujah. So there is my sister here. Bon, il y a une de While mes soeurs ici. the prayer was going on. Pendant que la Sister, prière, can I talk ma with soeur, est-ce que you? je peux vous parler? Come, come. There is, Approchez-vous. come. God bless you. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Where is your mom? Death. Où est ta maman? My mom have dead. She has Ta died. Yeah. maman est décédée. Look. I'm seeing a spirit that will cause people to sometimes they will lose. Is it loss of memory? Is it Je vois un esprit qui va vous Insanity pousser à or- avoir une perte de mémoire. there's a spirit Il y a un esprit in your family? dans votre famille. It will cause people, it's like somebody will not reason. Sometimes you're normal, sometimes you're not normal. Ça va vous faire raisonner souvent normalement, souvent anormalement. I don't know, man of God. You don't know. Yes. Je ne sais pas. But homme de there is Dieu. something about you that you know. Mais il y a quelque chose à propos de toi que tu connais. You're familiar with powers in the water. Tu es familier avec les puissances des eaux. You're familiar with powers in the water. Tu es familier avec les puissances des eaux. And this is blocking the glory of God upon your life. Ceci bloque la puissance de Dieu sur ta vie. Do you know what it means to be swimming in the dream? Et c'est ce que veut dire nager Oh, dans les man of rêves. God.
You don't know what it means to be swimming in the dream. No. Have you ever dreamt and seen yourself inside water? Si tu as déjà rêvé, tu t'es vu dans les eaux. There is something about you and Il y a quelque chose à water. propos de toi et les eaux. And this is stopping many things concerning you. Et ceci stoppe beaucoup de choses te concernant. This thing will push you to live a life that is not your life. Cette chose va vous pousser à faire vivre une vie qui n'est pas la vôtre. It's true, man of God, because I'm not seeing my period. C'est vrai, homme de Dieu, parce que je ne vois pas ma période. Since how long have you not been seeing your period? Depuis combien de temps aujourd'hui? The day that my mother died. The day that your mother died. Le jour où ma maman est décédée. My sister, Ma soeur, do you understand pidgin well? You, as you did so now, your spirit, there for some water. ton esprit est dans les eaux. The reason why I asked for your mother, you don't even know. Because this thing, same thing, is just passed on to you. And you will suffer and suffer and suffer. Cette chose a été souvent transférée. Tu vas From souffrir, relationship to souffrir, souffrir. relationship to De relation en relationship. relation. It's true, man of God. C'est vrai, homme de Dieu. The powers that are fighting your life are coming from water. Les puissances qui combattent votre vie viennent des eaux. If you don't pray, you will never get married. Vous ne priez pas, vous n'allez jamais vous marier. Where is your father? Où est ton père? My father of death. Il est déjà décédé. Our sister needs prayer. Notre sœur a You know, besoin de sometimes prière. when you are talking, maybe it does, there is a point where you are so much afflicted Il y a un moment où vous êtes tellement affligé that even you dream, you will not remember. que vous-même, vous rêvez, vous vous souvenez, c'est un problème. The devil has completely emptied your vision. Le diable a finalement vidé vos visions. As I'm talking like this, if I don't pray for you now, Comme je parlais comme ça, si je ne the prie pas grace pour vous of God does maintenant, not move for you, you will never get married. la grâce de Dieu ne va pas avec vous, vous n'allez jamais vous marier. Are you into a relationship? Est-ce que vous êtes dans une relation? You are into a relationship Yes, man of God. and you are planning to get married. Yes. It will not work if you are not delivered. Ça ne va pas marcher si vous n'êtes pas délivré. Help me, Jesus. It will not work. If you are not delivered, it will not work. So, church, rise up and let's pray for her. Alors, Église, Stretch your mettons-nous hands debout towards et her. prions pour elle. Stretch Mettons la your main hands sur towards elle. her. Mettons la main vers Father, we thank you for your in your mercy. There elle. Dans is ta deliverance. miséricorde, il y a la délivrance. In your mercy, Dans ta there is miséricorde, healing. il y a la In guérison. your mercy, there's restoration. Dans ta miséricorde, il y a la Father, restauration. we pray for your mercy. Père, nous prions pour ta Let miséricorde. your mercy locate your daughter. Que ta miséricorde The localise ta God fille. of orphans, Le Dieu des the orphelins. God of prophet Samuel. Le Dieu des prophètes. Lord, we pray for your mercy. Père, nous prions pour ta Let your miséricorde. mercy locate your daughter. Que ta miséricorde localise ta fille. Locate your daughter in your mercy. Localise ta fille dans ta Locate your miséricorde. daughter in your mercy. Localise ta fille Let dans ta her deliverance miséricorde. come. Que ta délivrance Let vienne. her deliverance come. Que sa délivrance vienne. Rescue her spirit. Secoue son esprit. Rescue her spirit. Secoue son esprit. Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Au nom de Jésus. Draw more closer to God. Approche-toi davantage de Dieu. Only God can establish you. Seulement Dieu peut t'établir. Fine. Thank you. Please, you can be seated. Thank you, man. Vous pouvez vous asseoir. So, find something to do in church. Cherchez quelque chose à faire dans l'église. Are you listening to me? Yes, man of God. Constant in church. Pray, and I will meet you in counseling. Prie et va te rencontrer pendant le conseil. Lord be with you. Go. Thank you. Whatever spirit that causes insanity, I disconnect you. In the mighty name of Jesus Christ, I disconnect you from that spirit of insanity. Je reconnais cet esprit de folie. Out! Sors. Out! Sors. Out! Sors. Jesus' name. Thank you. Receive the light of God. C'est la lumière de Dieu. Jesus' name. Au nom de Jésus. Thank you. You're free. Rise up. Rise up. God bless you. God bless Dieu you. te bénisse. You're free. Thank Thank you. Jesus. You're free. In Jesus' name.